Halqımızda ilimge, oquvğa büyük emiyet berile. Bu, elbet, bizim dinimiznen bağlıdır. Ve hanlıq devirinde, 1500 senesi, Mengli Geray han tarafından Qırımda ve Kavkazda büyük emiyeti olğan Zıncırlı medrese bunı ispatlay bile. Mengli Geray han boş vaqıt tapqanda şu qurucılığında özü de qatnaşqan. Bu ilim ocağında yaşlar oquğan, yani gençler. Er bir talebege individual, yani ocalar şu sohtalarğa ayrı diqqat ayırğanlar, qabiliyetlerine köre. Ve arifmetika, yani esap, tillerden arap tili, eski osman tili, Rusiye Qırımnı zapt etkenden soñ rus tilini ögrengenler, mında oquğan yaşlarğa sohta dey ekenler, sohtalar. Ondan ğayrı tarih, cografiya, bir soyları yazalar, astronomiya ve ilâhri, kalligrafiya, ritorika, estetika, bu fenlerni mında oqutqanlar. Misal içün, bular nasıl fenlerni keçkenlerini oquğanları aqqında olarnı soñra ocalar çıqqan bu ocaqdan, ilim ocağından, qadıler çıqqan, şairler, kalligraflar ve ilâhri. Bu oquv yurtunda zenginlerniñ, yani bey mırzalarnıñ balalarından da ğayrı, adiy insanlarnı, köylülerni, esnafçılarnı, fuqarelerniñ de balaları oquy bile ediler. Olarğa yardımnı çoqusı cemaat yardım ete edi, yani cemaattan ve vaquf tarafından olar yardım ala ediler ve oquvnı devam etkenden soñ ayırımları Mekkege, Medinege, Stambulğa ve diger musulman dünyasına diger oquv yurtlarına barıp oquy ediler ve musulman ümmetine hızmet ete ediler. Bu oquv yurtı 420 yıl işledi ve 1920 senesi sovetler, yani şuralar kelgenden soñ qapatılğan edi. Bizim halqımıznı 1944 senesi sürgün etkenden soñ bu yerde, medrese olğan yerde ve onıñ etrafında psixonevrolodik internat, yani hastahane yerleşken edi. 2000 senesiniñ başlarınacıq bu hastahane mında çalıştı ve soñra halqımıznıñ areketini neticesinde bu yerde 2006-2009 senesi Zıncırlı medreseni restavratsiya yapmağa Türkiyeden kelgen din qardaşlarımız yardım etken edi. Bugünki künde medrese restavratsiya olsa da, restavratsiyadan keçken olsa da, hor bir alda. Anda turistlerni alıp kelmeyler, mına adiy bir insan da Bağsaray sakinlerine kirip kirmege de para talap eteler, yani 100 grivna, 100 kümüş bilet. Çoq laflar olğan edi, bugünki künde şu aytılğan laflar episi boş olıp çıqtı. Zıncırlı medresede bir kimse oqumay, o qapalı tura ve ayrı turistlerni de ketirmeyler bugünki künde. Mına böyle alda bugünki künde Mengilgeray tarafından, bizim ecdatlarımız tarafından yapılğan medrese.